...e comunque sparsi per un altro soggetto, ...e anche per quanto rimane che sono... ...in genere che sono soggetti così... ...rossi, però... ...dai no, non lo facciamo proprio per te, ...poi io dico, togliamo, ...se non ci vedo, se non ci vedo, ...se non ci vedo, se non ci vedo. ...no, no, no, no... ...no, no, no, no... ...no, no, no... ...no, no, no, no... ...no, no, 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 no... ...quando il re, mi porto, ...no, no, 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 no... ...no, no, no... ...dalla... ...qualle delle 27 mappate che ha pubblicato? ...ha visto qualcuno... ...eh, di 20... ...ma sì, ma è una cosa dei 20, guarda... ...quello degli Avengers, fa troppo tagliato... ...ok, sei da un ciccio, per favore... ...eh, tu sei a lavoro, sei fuori a te nel lavoro... ...stiamo tasuando... ...ma che cosa, l'hanno segnato... ...l'ha tolto? ...sì... ...ma chi è Denzel? ...Pin Denzel, bro, beh... ...è uno che è famosissimo... ...bro, io porto comunque uno più cattivo, eh... ...va benissimo... ...ma sei già in live? ...sì... ...madonna, ora non devo bestemmiare... ...no... ...ma tu puoi... ...ah, io posso... ...sono io non posso... ...ah, te non puoi perché... ...non dirglielo, non dirglielo, bro... ...eh, no... ...eccola... ...eccola... ...l'ho fermata subito... ...eccola... ...dicone... ...sai riempito il braccio in sei mesi... ...da zero... ...ci arriviamo a mille spettatori? ...boh... ...vediamo... ...tranquillo, bro, non c'è... ...ok... ...grazie... ...appena la vedo un po'... ...ma non spoiler... ...dicono... ...Valerio coglione... ...dicono... ...vaffanculo... ...segno me qua fa male, eh... ...ve lo dico, eh... ...no, dai... ...ah, quello lì... ...io faccio solo un primo piano sulla tua faccia... ...la faccia con la lacchima... ...dì sì... ...sakipa... ...sakipa... ...gli occhi... ...ha una vischella... ...c'è una vischella... ...pure i tuoi piangono... ...ha detto piangere... ...guardate ragazzi... ...somiglianze tra questo... ...e questo... ...son simili, eh... ...niente di che... ...un fiammifero? ...quello l'ho disegnato io... ...sto male... ...un po' una follia... ...vabbè zì... ...si forte... ...vai... ...reazione al contatto... ...con... ...con l'ago... ...zero così... ...un bene? ...un bene? ...è più svenuto... ...valerio no, eh... ...valerio ne hai già troppi... ...ta anche fermalo... ...no raga... ...fermatelo... ...è pieno raga... ...ho il braccio... ...completato adesso... ...sembra depresso... ...se lo soffrendo raga... ...non posso fermarlo raga... ...omai è partito... ...e invece di qua... ...che succede ragazzi? ...che succede qui? ...che succede qua? ...c'è... ...c'è uno tutto sbracato... ...che è quello... ...ma io... ...è lì? ...dove? ...sai dove è il bagno? ...sai dove è il bagno bro? ...è lì? ...sì... ...è lì? ...sì... ...to sbracato... ...questo dove lo fai il nuovo? ...mi sa che lo faccio qui... ...quì sul petto? ...quà... ...su sto addominale... ...andate manca l'interno braccio a te bro... ...eh lo so... ...però qui ci vuole fare un bel pezzo grosso... ...piccoletto sciallo cos'è niente di che... ...ve lo fa tipo... ...questo non è molto ragazzi... ...le fiamme qui non lo so... ...oh...come? ...dele fiamme... ...qui? ...bella idea... ...bella idea non so... ...quartele dall'altra parte però... ...che vanno in su... ...sai così... ...te lo copio però... ...dico che sono ondine d'acqua... ...un effetto ottico... ...che si tatua... ...allora il vale... ...si tatua... ...degli occhi... ...e poi un altro pezzo sul braccio... ...lo vedrete dopo... ...mentre io... ...io pensavo una cosa un po' più sobria... ...non è vero... ...ho lo avuta qua in mezzo al petto... ...quà... ...human... ...e basta... ...servizio... ...servizio... ...servizio ottimale qua... ...esthetic... ...ti fa tutti i peletti... ...che vuol dire? ...andate qua... ...noi ci veniamo da quando... ...ho fatto tipo questo qui... ...e... ...e una volta manca era così... ...cioè... ...adesso vi faccio vedere tutto il posto... ...aspettate... ...allora si parte da qua... ...e tanti anni fa... ...era solo questo... ...cioè... ...salottino... ...con cannone... ...vabbè... ...salottino... ...quà c'è lo studio... ...con due tavoli... ...e poi tutti i tatuatori... ...tatuavano qui... ...in questa stanza e basta... ...che è... ...un buchetto... ...dove ho fatto tutti i miei tatuaggi... ...poi qua c'era un muro... ...completamente... ...hanno sfondato... ...hanno fatto un piccolo corridoio... ...più... ...due stanze... ...e... ...tutto lo studio gigante... ...con... ...uno... ...due... ...tre... ...quattro... ...cinque... ...sei postazioni... ...e hanno aumentato tutto... ...quante? ...quinti... ...totali? ...quindici postazioni totali... ...regà... ...c'è venite qua con una squadra di calcio... ...e avvitatone a tutti... ...room tour tatuaggi... ...io sul petto regà qua... ...gigante... ...non è vero... ...una scritta piccolina in mezzo al petto... ...salottino col cannone... ...eh ci stava... ...ma di che regà... ...tutto... ...tutto coi graffiti... ...una figata il posto... ...eh una figata sì... ...come stai Vale? ...il meglio dell'inizio... ...il meglio dell'inizio... ...il meglio dell'inizio... ...all'inizio hai sentito una... ...la botta... ...la prima riga... ...ho fatto una... ...davvero? ...resisti baby... ...no la mia nascano... ...per favore... ...ma non si vede da qua... ...ti saluta... ...vibes... ...with Linda... ...ti risaluta Linda... ...sì... ...imitato Human con la Y... ...e che è un cantante... ...imitato lui sul petto... ...imitato... ...Human... ...però con la Y... ...davanti... ...che? ...me l'ha scritto una ragazza... ...perché è un artista... ...quanto... ...un cantante... ...conoscete? ...no... ...Y... ...Human... ...fa tanto male? ...no... ...dai... ...rispetto alla clessicidra... ...vale? ...Dio... ...cosa? ...ma che dici... ...in che vanno sei sereno... ...sa lacrimando... ...non... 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 ...e... ...te due... ...non... Ah, Human ha partecipato a Sanremo Non lo sapevo, scusatemi Non ha seguito Sanremo Un saluto a Sespo che ci guarda Edo L'amichetto tuo è impazzito Che qualcuno lo fermasse Ma Vale sta davanti a me sotto i ferri Giornata di Valerio Mi sveglio verso le 5 Bravo Contatto il tagliatore Vado a tatuare Messaggino Esatto Il giorno dopo Uguale Sveglio alle 5 Così Così È da una settimana che facciamo così Non finisce la vita Ti manca poco se continui così, bro Non resisterei per molto Dicono che ti vogliono a Sanremo il prossimo anno Non vedo Controllo i miei impegni e ti faccio sapere Sono le vene che fanno male stavolta in Sanremo Le vene? Mi sa che c'è Tupà Sta dicendo fermatelo Sereo bro Ce l'hai Instagram? Sì Allora mi sa che ci sta guardando Che ha scritto? No le vane lo taggano e scrivono Fermatelo Cioè dagli te una mano Sei l'unico che può fermarlo Sì Eh ormai è andato Eh è partito Ormai È andato Vabbè però posso essere sincero Non sono brutti Lo sto dedicando eh Sono tutti belli Tu di sempre così Tu si tranquillizza Andiamo a vedere l'altro Ma schio per riempire il mucchetto No insomma è figo però io non terrei un velo più su Sì per io Perché così è troppo appiccicato Sì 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 Metti giù No mettilo dritto C'è la scritta al contrario Raga sta scritta l'ha fatta lui a mano Ha scritto lui Stop thinking Eat Bravo È un bravo uomo È un bravo uomo T'ho sbagato Però è vero fallo poco più sopra Perché guarda qua appiccicato Qua appiccicato Secondo me è meglio Più che altro capito Tenere lo spazio uguale Da tutti Eh sì Al guai della griglia Io la La lascerei Nel senso che è meglio Tenere più su questo Che sta bene Ma tanto al massimo Dove c'ho Dove c'ho Anche un bagliore intorno Ma è l'ele Sì è l'ele C'è l'ele qua Vediamo Troppo vicino agli altri Infatti lo sistema Bella per la Vale Che ci guarda Ma è il 10% Vale Lui è in Interstellar Eh sta Nell'altra dimensione ormai Che scuola superiore hai fatto Ma che c'è Liceo artistico Che figo è il nuovo Tatuaggio di Valentino Sì Bella hit Quando rivedi Lele L'ho visto ieri Mi saluti Vale Sasha Mi saluta Sasha Mostraci Valeria Ok Un po' in coma Però avviva raga Avviva Avviva Quale fa Ma ora ve li facciamo vedere Ma tutte le pareti qua Sono una hit Raga Non l'avete neanche visto di là Perché è tutto Graffitato Però è veramente figo Andiamo a rivedere l'altro Come l'ha sistemato Sistemato? Quasi uguale Sta a mettere E' tutto apposto Oggi sta tutto human Voglio tatuarmi le pareti Here Let's go John Mayer C'è un maio Ah, che sei sparato Più distante Cioè, c'è il Vale che Il Vale è vivo, eh, raga Non è svenuto, è vivo, è vivo Dopo tocca a me Non ci mette tanto, raga Velocissimo per fortuna Quanti tatuaggi ha, vale 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Famo seriamente 8, 9 Poi c'ho qualche Qualche scarabocchio sulle caviglie Qualche stronzatina vicino Al bacino Poi sì, 9 tatuaggi totali Quanti ce n'hai, bro? Pure 10, secondo me Io ce n'ho un po' di più, raga Ce n'ho tipo Ce n'ho 30 Ma perché più volevo una cosa lunga Ah, di più te? Ah, io un po' di più, sì Guardate qui Ma io me li facevo pure da solo Cioè, c'ho le gambe tutte scarabocchiate Sì Cioè, unico vale Le scarabocchie non contano Infatti non li calcolo quelli E vuoi più scarabocchio? Io sono un po' tutto scarabocchiato Oh, zio, questo è un bel 10 tatuaggi in 3 giorni Sì Finish Let's go Vai, vai, voglio il momento della polizia Ah, è bello, eh Sei venuto? Sì, 2-3 volte Manco troppo veloce, la devo dire Potevi far di meglio, eh Sto po' ti faccio ancora un po' male No, scherzo, ti ho messo in 3 secondi Cosa hai c'è il suono? Sì Oh, c'è un sacco di bracon? Vabbè, ora manca quello più grosso, cioè No, là è una paglia Ma ormai è completo Cioè, ha tutte le braccia tatuate, matto Ha tutto sbraiato e air noise Air noise La comodità Il chill place La chill house Guarda l'ha detto, l'ha detto il chill house Mi piacesse Eh, appena è uscito web, se no io lo dicevamo Che sei rientrato No, ma fermatelo, ma perché? Dai, raga, guardate che cazzo di figo Il colosso Ha sto braccio, raga, davvero Tipo Tipo Ma poi gli fanno altri 3-4 Quanto c'entrava? Sì, ha un braccio Sono Lucifero sul mio braccio Forse non c'entrava Lui ne ha fatti 4 giganti Se non lo dicevi io me lo chiudeva Ma che, non ne so Ah, non si sente? Non sentite nulla? Beh, sono sbocco di testo Non ho capito Lui parlava vent'anni Ui, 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 ho scritto Io, solo io non sento niente Valenti, mi va più a Linzi in Pasqua del Giubbotto Che bomba Era anche il tatuatore Beh, numero uno Bella Sì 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 Utilizzo dell'iPhone Sì Hai 5 minuti da usare su TikTok e Instagram No, no, togli Eh, l'ho levato Coraggio Eh, mi metto l'impiacenza ma io sia proprio Ma chi te l'hai messo? Io A tu del messo Sul telefonino E ti ho messo il colpo o succede? Niente, lo puoi cliccare in un'ora Ah, ok Però ti informa che tipo Sì, che c'è solo un botto Ti stai scendendo troppo Ok Va bene se lo metto così il braccio o lo sta giù In realtà è meglio che sta morbido? Ok No, perché sto fai bersanguato Ah, davvero? Buon va la spagna? Sì Sì Tu mi metti al braccio E' calda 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 Vabbè, lì non sento un cazzo È tutto sbragato Guardate Guardate che ali Questo spiccar volo Spiccar volo questo Altro che il Red Bull Ciao Nick Questo si è riempito il braccio Il tuo ragazzo Quale? Il tuo ex Nick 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 Radonio Esatto Dai, Valentino ne ha pochi Ci sta Vabbè Vabbè Da qua è sbragato Cioè qua è tutto sbragato Cosa? Che taglio Stavo pure zoomato in faccia piena Madonna Ho fatto un ringone Tutto da fila Ma non hai detto quello Che hai detto? Quello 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 Ho festemmiato Sì, sì, sì Ho sentito pure io Quanti ne vuoi fare ancora Vale? Basta Per un po' ti fermi Fino a dopodomani Ok, ok Almeno smaltisci un po' di alcol E poi ti puoi ricominciare a tatuare Perché non beviamo l'oxigenio? Fatti potremmo in bocca a ubriato Eh? Fanno meno male Se sa che Che? Da ubriato fanno meno male Ascoltate ragazzi Non sono ancora stata da ubriato Noi si prolette La tortura A casa Vabbè C'è rotto Io pure Questo ragazzo Stavo da solo a casa ubriaco E quindi c'è uscito Eccoli qui Vediamo i tatuaggi Quelli che non contano Ti vale? Ma non c'è un cazzo Eh, sono spariti C'è un mezzo E con i spariti E con i sanno ancora Un cidiano E' un nuovo genere Un nuovo genere Un nuovo stile Si chiama Scarabocchietto di merda Oh cazzo Ma sei MySmile? Scusami Non lo sapevo Cioè Chiede Scusa Valerio Da parte sua Tancry Quello messo meglio Di tutto oggi Sei te Nah Scusami